Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a firi satisfaksi nanga ala sani di psa ini a yari di psa de, funamku a kon di Sranan e kon na fesi. Disi a taki di ai tapu yari nanga ala sma di e wroko gi granlanti, funamku den edeman. A memre owktu a seti di a san den e kari herstelprogramma e seti now ya so, èn bun sani psa, awinsi granlanti ben abi son sani di no ben makriki, toku sani seti kon. Granlanti e go doro a tapu a pasi fu seti sani kon ini difrenti tori di e waka now ya so. A ai de srapsrapu a tapu a tan bun fu wi Sranan libimakandra. Te den e hori granlanti kon makandra, dan funamku tori e taki di mus sreka a kon na fesi fu wi libimakandra. Granlanti de now ya so e meki dipbere ondrosuku abra tu pisi gron di langa go na ini anu fu wan gowtu kompania na West Suriname, nanga na a sei fu Quarantaine liba. Den gron disi bo kobroiki fu puru santi nanga grind. Den abi na denki taki sma o go suku gowtu dape, so meki a Quarantaine liba kan doti. Dati ede meki tapu 28 fu desember di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi karka a libi a grupa di den e kari Ondrosuku Gold Line Mining NV. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.